Zoo, nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus uas cov los caum caum kuv no, rau peb cov niam tsev los yog txiv tsev txhua leej txhua tus yom. Ntawm no kuv los muab tsob tshuaj ntawm no thaij rau nej thiab rau nrog kuv saib na. Tsob tshuaj ntawm no yog tsob tshuaj phim qoob os. Phim qoob yus tus me nyuam kub kub muab dab tsi rau noj nws cia li laj los yog nws cia li tsis tso quav tej lawm, es nws tsis los ntswg tej lawm no ces peb yuav tau muab tsob tshuaj no rau haus na. Nws phiv nws zwm rau hauv cov plab cov hnyuv lawm. Nej muab no rau haus nws yuav dim quav, nws yuav tso quav, nws yuav rov qab, cov qoob nws yuav rov qab tshwm, yuav rov qab tawm tuaj na. Es qhia rau peb txhua leej txhua tus li ntawd thiab, thaum peb tus me nyuam mob kub ua qoob lawm, peb tsis txhob muab nws pw ntxeev tiaj yom, muab nws tig ua li ntsais, cov qoob nws thiaj tsis tuaj rau nws lub qhov muag, nws thiaj tsis muaj quav muag. Yog hais tias peb muab nws pw ntxeev tiaj lawm es cov qoob nws tuaj rau ntawm nws lub qhov muag ces nws yuav muaj muaj quav muag na. Ces ua rau tej thaum tej tug me nyuam ces nws muaj qhov muag qau, qhov muag fam tib si na yom. Es qhia no rau peb txhua leej txhua tus uas cov los caum caum kuv thiab. Nej ho paub lwm yam li cas no los nej ho sau ntawv comment tuaj rau kuv thiab es kuv thiaj li ho paub siv rau lwm yam thiab na. Tus no kuv hu tias pum hub qus kwv ntseg los yog cia ua tshuaj phiv xwb na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, nej coj mus siv seb puas tau txais txiaj ntsig zoo li ntawd na. Kuv ces me nyuam mob tej ces kuv yeej siv raws tus no tsau rau haus na yom. Vim yus noj ub noj no kib zaub li ub li no tsam ib ntsis nws phiv rau nws li nws zwm rau nws ces kuv tso tus no rau haus xwb na. Kuv cov me nyuam ces mus hauv maum tsawg tsawg zaus xwb os. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus.